Tšau! Ega mul midagi asjalikku nii-öelda sissejuhatuseks öelda ei olegi ja mul lihtsalt oli tuju jälle mingi video filmida, nagu mul siin vahepeal käivad mingid tujud. Ma esimest korda filmin nüüd Tallinnas videot kusjuures. Et ma olen alati tavaliselt olnud Pärnu kodus, aga hetkel tuleb akendest täitsa piisavalt valgust, et võiks ju ära kasutada, sest et vaevalt, et siin talvel väga neid võimalusi tuleb. Mul on nina natukene süke nuhune, nagu te võite häälest kuulda ja aru saada. Ei ole hullu. Ja ma leidsin, ühesõnaga Kerli blogist võtsin mingid küsimused, mis tal jälle oli kunagi vastatud, hunnik küsimusi, 50 küsimust, nii et hakkame kiiresti pihta, et ma väga palju teie aega ei kulutaks. Nii, kas sul on magades kapi uksed kinni või lahti? Mulle Tallinnas polegi magamistoas kappi, nii et ma ei tea, ei olegi nagu midagi kinni ega lahti seal, aga üldiselt vist ikka kinni. Kas sa võtad hotellist lahkudes šampooni ja balsamipudelid kaasa? On ette tulnud, et olen võtnud, aga see ei ole nii-öelda süke reegel, et ma nüüd alati võtan neid sealt kaasa. Kas sa oled magades tervenisti teki all või on osa kehast teki alt väljas? Mul on sellised hetked, kus ma nagu tunnen, et ma pean olema täiesti keras teki all peidus kogu maailma eest, aga vahest on mul jälle hirmus tahtmine jalad näiteks teki alt välja panna. Et mina ei tea, nii ja naa. Kas sa oled kunagi varastanud liiklusmärki? Ei ole. Kas sulle meeldib kasutada ise liimuvaid märkmepabereid? Mul on töö juures neid nii palju ja ma kasutan neid kogu aeg. Nii kui mul on vaja midagi üles kirjutada, ma võtan jälle märkmepaberi ja kirjutan ja kleebin selle endale märkmikusse või arvuti külge või kuhu iganes või ma olen lihtsalt täiesti obsessed nagu nende märkmepaberitega. Kas sa lõigud kuponge ja ei kasuta neid kunagi? Meil vist ei ole väga neid kupongide teemasid siin Eestis või? Kas on mingi välismaa küsimust ikka? Nende Hesburgeritel ja McDonaldsitel nendel on ju, aga ma ei ole neid ikka väga ammu kasutanud, et nagu selles suhtes, et kui ma lõigun, siis ma ka kasutan ära selle, et niisama ma endale mingeid paberitükikesi kuhugi rahakoti vahel ei tekita. Kas sa eelistaksid, et sind ründaks suur karu või mesilasparv? Ilmselt suur karu, sest et ma arvan, et ta teeks mulle päris kiiresti lõpu peale. No, ma nii kardan mesilasi, see on nagu täiesti kohutav. Kui te vaid näeksite, kuidas ma reageerin igasuguste putukate peale suvel, siis see on lausa veider. Kas sul on tedretähnid? Ei ole. Ma isegi võib-olla natuke tahaks, et mul need oleksid. Päris äge oleks võib-olla. Aga jah, ei. Kas sa alati naeratad fotodel? Üldjuhul küll, jah. Mul on nagu jäänud nüüd viimasel ajal veel eriti mulje, et kui ma teen tõsist nägu, siis ma jään nagu väga veider pildi peale. Et mul kuidagi nagu kohe lööb see naeratus ette. Kuigi see ei ole alati nii olnud. Ma mingi aeg näiteks hammastega absoluutselt ei naeratanud, kogu aeg oli ainult suu kinni. Aga nüüd olen õppinud selle hammastega naeratamisega ära. Mis ajab sind kõige rohkem närvi mõndade inimeste juures? Mind ajab närvi lihtsalt, kui rumalad mõned inimesed on. Ma üldse, ma pean praegu sisse ja välja hingama, et ma endast väga välja ei läheks, aga mõni inimene lihtsalt on nii rumal, et saab mind lihtsalt vere keema. Kas sa oled kunagi lugenud oma samme? Mul ei ole sammu lugejat olnud kunagi, nii et ma ei ole neid lugenud. Aga ilmselt nagu lapsena ikka vaata 1 ja 2 ja 3 ja 4 ja saab niimoodi jalg jala ette, et niimoodi ikka tuleb ette või mingid trepiastmete peal niimoodi loed. Kas sa oled kunagi metsas pissinud? Väikese tüdrukuna ikka olen, aga ma nüüd päris aus olen, sest mul ei ole mitte kunagi välja tulnud. Nagu konkreetselt ma ei oska ja sellepärast ma seda enam ka ei ole ikka aastaid teinud. Kas sa oled kakanud metsas? Ei mäleta, et oleks. Kas sa oled kunagi tantsinud ilma muusikata? Seda juhtub iga päev, ma arvan, kui ma siit, ma ei tea, ühest toast teisi jalutan pidevalt mingite tantsusammudega. Kui paljude inimestega sa oled sellel nädalal maganud? Kuna sellel nädalal on hetkel alles teisipäev ja mina olen üksi Tallinnas, siis kahjuks ei ole mitte kellegagi maganud. Mis suuruses on su voodi? Meil on see 2 inimese voodi, ehk siis ei teagi, mis ta on, kas ta on 140 või 160, midagi sellist. Mis on su nädalalaul?
mulle hetkel meeldib väga David Guetta uus lugu, see Dangerous. See on päris hea. Kas on normaalne, kui poisid kannavad roosat? Ja minu arust on see väga normaalne ja kandke aga hoolega seda palun, sest et eriti nagu suvel minu arust, kui on nagu tõmmud poisid ja tumeda peaga ja niimoodi, siis sobib see roosa nagu eriti hästi. Kuigi näiteks Joosepit ma ei kujuta eriti ette roosat kandmas, sellepärast et ta on ise nii hele, siis ma arvan, et see roosa nagu mõjub jälle kuidagi kehvasti talle, on ju. Aga nagu see nagu ei ole üldse sellest, kas sa oled tüdruk või poiss, kandke kõik roosad. Kas sa ikka vaatad multifilme? Väga ei vaata. Tuleb harva ette, aga tuleb alati ette siis, kui ma koos Joosepiga olen, sest et tema vaatab neid. Milline film on meeldinud sulle kõige vähem? Issand. Mis film on mulle meeldinud kõige vähem? Mulle tuleb nagu absoluutselt meelde. Ilmselt kas mõni õudukas või siis mõni selline paroodia komöödia nii-öelda, mis on nagu absurdsed. Aga mul ei ole mitte ühtegi filmi näidet meelde. Palun vabandust. Kui sul oleks varjatud varandus, siis kuhu sa selle peidaksid? Ma ei saa ju sellele küsimusele vastata, sellepärast et äkki mul on varjatud varandus ja siis see äkki ongi sinna peidatud, nii et Mida sa jood õhtusöögi kõrvale? Üldjuhul vett lihtsalt. Kuhu sisse sa kastad oma kananagitsa? Mis küsimus? Oma kananagitsat ma ei pista ilmselt mitte millegi sisse, sellepärast et ma eelistan enamus asju süüa ilma kastmeta. Mis on su lemmiksöök? Appi. Kas see küsimus on vist igas küsimustikus sees, millele ma olen nagu pidanud nagu, millele ma olen vastanud siin nagu erinevad tagid asjad ja ma lihtsalt keeldun sellele küsimusele veel kord vastamast. Mis filme sa võiks vaadata üha uuesti ja uuesti? Notting Hilli ilmselt võiks ma vaadata uuesti, siis P.S. I Love You, A Walk to Remember. Tahaks tegelikult A Fault in Our Starsiga uuesti näha. Kõik on sellised kurvad armastuslood üldiselt. No, mõnikord ka võib-olla õnnelikud on ju, aga sellised armastusfilmid on minu teema. Viimane inimene, kellele sa musi tegid. Ilmselt oli see siis ikka ja jälle Joosep, nagu alati. Kas sa oled kunagi olnud skaut, noorkopp, kas kodutütar? Ei ole. Kas sa kunagi poseeriksid alasti ajakirjas? Ilmselt mitte, sest et ma ei ole oma kehaga nii rahul, et ma tahaksin seda teistele eksponeerida. Millal sa viimati kirjutasid kellegile paberkirja? Ma kirjutasin, ma ei tea, kas kaart läheb arvesse, siis ma kirjutasin sünnipäevakaardi Luisale Saksamaale ja ma kirjutasin sinna natuke pikemalt, kui lihtsalt palju enne sünnipäevaks sisse. Et siis ehk see. Kas sa oskad autolõli vahetada? Mul on seda kunagi vist isegi teinud. Või ei ole? Ei ole ka tegelikult. Ei oska vahetada. Nope. Kas sa oled saanud kiirusuletamise trahvi? Ei ole. Kas sul on kunagi sõidu ajal kütus otsa saanud? Õnneks ei ole. See oleks päris hirmus. Mis su lemmikvõileib on? Minu lemmikvõileib on ilmselt... Kas see küsimus on ka kuskil olnud või? Issa ma nagu mälet, nagu oleks sellele vastanud. Raudselt on mingid küsimused, mis on nagu olnud enne ja on nüüd ka ja siis ma vastan neile hoopis erinevalt. See on minu puhul täiesti normaalne, sellepärast et ma olen kaalud ja minu tujud muutuvad niimoodi nagu täiesti. Aga hetkel ma ütleks võib-olla, et minu lemmik võileib on kurgi ja vorsti või juustu ja tomati. Ma arvan, ma vastasin eelmine kord ka nii. On nii või? Äkki on. Nii, mis kell sa tavaliselt magama lähed? Ma olen üritanud, et ma nagu läheks varem magama, aga tavaliselt nüüd jälle viimasel ajal seda enne 12 ei juhtu. Et ma magama läheksin. Tahaks minna varem. Tasa, Merlin, tasa. Ma hakkan juba loll juttu. Kas sa oled laisk? Ma olen väga laisk. Mul on lausa häbi selle pärast, kui laisk ma olen, aga ma ei saa sinna nagu mitte midagi teha ka. Mul käivad sellised tujud peale, et oi, nüüd ma ei ole laisk ja nüüd ma teen seda ja siis järgmine, et ma jälle istun maha ja ma ei viitsi mitte midagi teha.
kas sa oled kunagi Halloweeni kostüümis olnud? Ma olen kostüümis olnud, aga mitte nagu Halloweeni jaoks. Aga noh, teoorias ikkagi ju olen, on ju. Kes sa oled Hiina horoskoobi järgi? Kas see on nüüd see, mis aastal ma sündinud olen või? Siis ma olen madu. Kus ma olen? Mitut keelt sa oskad rääkida? Eesti keelt, inglise keelt oskan rääkida ja kirjutada ja aru saada ja kõike. Soome keelest mul õnnestub kohati aru saada ja nagu tekstist ka ise ma enam väga ei räägi seda. Ja no vene keel on mul absoluutselt meelest ära läinud. Ja ma võin teile saksa keeles ka paar sõna öelda, aga see vist väga rääkimise alla ei lähe. Kas sul on mõni ajakirja tellimus? Ei ole ühtegi ajakirja tellimust. Kumb on parem, Lego või Lincoln Logs? Mis asi on Lincoln Logs? Mul pole vähemalt ka emu, aga Lego all the way, lapsepõlve mälestused ikkagi. Kas sa oled jäärapäine? Jep, olen küll. Kumb on parem, Ott Sepp või Märt Avandi? Ma arvan, et mulle isiklikult meid Märt Avandi natukene rohkem. Kas sa oled kunagi seebikaid vaadanud? Ikka. Vaatan praegugi mõnda seebikat. Tegelikult ühte ainult. Ma ei hakka ütlema, mis siis on. Kas sa kardad kõrgust? Ei karda kõrgust. Mulle isegi tegelikult meeldivad kõrgused. Kas sa oled autos laulnud? Jaa, üksinda sõites ma kogu aeg laulan autos, sellepärast, et muidu on lihtsalt liiga igav. Näiteks Tallinn-Pärnu või Pärnu-Tallinn otsasid siis üksinda sõites on nagu vaja kohe laulda, et ennast lihtsalt ärkvel hoida. Kas sa oled duši all laulnud? Ma tean, et päris paljud inimesed, et neil on kombeks duši all laulda, aga mina ausalt ei tee seda. Võib-olla mõni üksi kord on ette tulnud, aga üldjuhul mitte. Kas sa oled autos tantsinud? On küll jah, ette tulnud. Et kui ma juba laulan, siis ma nagu nii-öelda ju liigutan ennast kaasa ka. Ja viimane hapupiimane, kas sa oled relva kasutanud? Ma olen vist ainuke relv, mis ma olen kasutanud, on veepüss ilmselt kuskil sellel tutipeol. Aga paintball püssi olen ka kasutanud, aga ühtegi teist relva küll mitte. Aga saidki otsa. Ma loodan, et see video väga pikk jälle ei tulnud. Ja äkki ma kirjutan need küsimused siis blogisse välja ka, et kui kellelgi on tahtmine, siis võib ka nendele vastata. Ma ei hakka kedagi otseselt tagima, aga kõik, kes te videosid teete, siis laske käia. Aine. Aga olge tublid ja järgmise korrani. Tšau!